albo podżega do tej grupy. Czyli też może podjąć taką konsekwencję. Ktoś podchodzi do kogoś, uderza go w twarz, albo kopie i zabiera mu na przykład 5 zł, albo kanapki, albo cokolwiek, co jest jego własnością. Co to będzie? To jest poważne przestępstwo, to jest bardzo poważne przestępstwo, ja się nazywam przestępstwem. Kradzież rozbójnicza. Kradzież rozbójnicza, a pani Kołacz, mama, chce, żeby napad ratunkowo. Moi drodzy, tu mamy dwie odpowiedzi i powiem tak, jedna z rodzin odpowiedziała prawidłowo. Teraz zwrócę się do Was, Nowakowicz pierwszy. Co za Nowakami? Ręka w górę. Nowakowicz uważa. A kto za Niemskimi? Słabo. Uwaga. Punkt dla Nowaków.